Hola, un nuevo video para mi canal. Me llamo Luca y hoy vamos a estar jugando el juego que van a ver ahora en pantalla. Vamos a estar jugando 99 noches en el bosque. A ver cómo es. Yo ya lo jugué, todo mucho. Lo he jugado. Pero nada, hoy le voy a subir en este canal. Y bueno, no sé. Sigue la pelotita. Sigue la pelotita naranja. Sigue la pelotita naranja. Naranja. Vamos a jugar. Vamos a esperar que se cargue. Yo no he jugado en esta cuenta. Pero quiero ver cómo sería en esta cuenta. Siento que son re fantasma. Por acá voy a poner 4, ¿no? ¿Qué voy a poner? ¿Qué voy a poner? Ahora, ¿cuánto más? Bueno, acá voy a poner 5. Si quieren venir acá. Trampolino, cocomelo, capioriño, cocomelo, bananini. Un cachitín más chiquito y ya está. Bueno, vueltas. Perdón, sí. Hice un corte. Mandaron a sacar la basura. Bueno, vamos a verlo. No, yo. Me encantan los... sí, están 3. Bueno. ¿Qué pie? Tu oreja. Quiero montar. Ángela. ¿Qué es esto? Ángela. Bueno. Vean, Ángela. ¿Qué fue el pie? Conejo. Sí. No. ¿Qué hace este? Pítate esa puerta. De vuelta. No sé si ya los niños. Ya, pero usted me dejó bien, pero no. No, es una mierda. Yo corriendo por tu vida. Pero... saco picante. Saco bueno. ¿Lo viste también? ¿Qué está rapando, hijo? Las fotitos están ahí. Bueno. Maldito crocodilo, espiones. Maldito polímero político. Poner una capuchina mía. Es una señora.
está ahora. ¿Qué se llama? ¿Qué es yo? Pasando. Y no me cierto. Ay, yo creo que dije que me decía, ¿no? Me estaba persiguiéndolo. Bueno. Yo soy más. O sea, o saltó o lo mandó a volar. Mira, soy tan cerca. ¿Cuántas partidas tenemos a? ¿Dónde? Pues. Bueno. Soy día 2. No importa. Para nada tengo miedo y siento que con mi mamá, pero tengo carbón. No. También. Ya. Mirá. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? No sé. ¿Qué pasó? No sé. Aquí queda ya. Silencio, De Bruyne. No. ¿Por qué es esto? ¿Por qué es esto? A lo recaer, vos. Ni la mitad del otro sepa qué es eso. ¿Qué sirve? No. Hola, rol. Sí, ¿por qué no? Ataque de review. Mira, me toca un revólver. Ojalá. Una lanza. Toma. Luego con casa de comida. La puta de comida. Esto se vende entera. Me dejan por mí. ¿Ves? No de cosas acá cerca. No, ¿quién te tiene? Por si no toca. Vamos, yo me voy a poner el fuego. Vamos, mejor algo de comida. Concha. No, tío, solo. Ahí importa. Sí, me habían visto los con. Y yo no están, pues. También aprovechar.
ella cerca. Va, no importa. No, justo. 5. Ojalá. No pregunté. ¿Por qué no pregunté? ¿Por qué no compro esto? No, te lo toca. Ah, sí. Ah, profundo, sí. No. Vamos mal. Creo que no. No parece. El mapa. No, por acá. Justo donde yo quería. No, ay, justo. Sí, tengo que hacer clip. Bueno, voy a buscar. Por allá. Bueno, yo voy a ver la estrategia que tengo. Mira, ¿dónde? ¿Qué es esto? Niño. Ah, yo vi la montaña. Lo caro. Bueno, ahí está. Ahí está. Te vas a agarrar, mamá. Todo lo que sea. No lo activé, concha de la hermana. Anda que no lo tengo aquí. Me cayó en trampa. ¿Por qué no cae? No.
No, ¿por qué no queda? Pero no está quedando nada. No. No. No, perdí. No, no importa. Chau.